il cotonfioc non le tocca vai via Federico ora mai ci fa più caso guarda che bello guarda che specchio delle mie brame sto a dormire vai via dai dai vai via mi fai male sanna va lavo sanna lavo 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 che vuoi fare bello un pubblico che vuoi fare tu sei proprio un prepotente a parte è calda, lei la stacco ma no che si spegne no che si spegne che ti si spegne? questa è l'impecchina ma che rossi da me sta a fare se spegne se spegne la stufa se spegne la stufa no che si spegne mannaggia questa è una non trovate quella smetta la scemo ma che è te tiro non puoi vedere che è christmas bagox che è christmas bagox la metti giù che io sto rubando dai christmas bagox io non voglio niente ma spegne io ho l'erba non spegne mannaggia christmas bagox christmas bagox sto fermo quando mi metto a mangiare non mi incazzo ma sei sempre incazzato no ma io non so incazzare christmas bagox io non voglio niente vado a mangiare non spozze ma spingi ma me ne vuoi? no le minacce no ben